Saludos amigos, aquí les traigo otro video. Miren, estamos haciendo una fogata aquí en esta propiedad, esta otra propiedad, y saludándolos y agradeciéndoles por su apoyo. Y no se olviden, mañana la gran batalla. Ahorita les muestro cómo está allí. Pues miren, aquí estamos ya quemando. Aquí estamos. El calorcito, qué rico se siente con este frillito, este calor está bien. Bueno, aquí seguimos. Estamos quemando todas las ramas acá. Espero que no haya ningún problema para lo que es hoy en estos días que se quema un poco de ramas secas hoy en este frío. Y bendiciones para todos. Y saluditos.